Amateye mokuru ase kenyoro kiainani ebunke gose ward ya Bogusero ebunge ya Kitutu Chache South erebirero kobwatkana no koyia kwe nyumba yabo amatuko make aetire na korengana n'umungina ase amateyo Jane Kemunto nigatero nani go batikaire batabwatkende nonya na ebitabu abana barachiere ase skuru ase nonya na bagoteba nabwato omwana yomo obwate oborema nabono nigaganire abasamaria bayawe sokia na komokonya na kende yonsi erio nera bega kubarindira abana baye nabo igokonyora obumenyo muri keito dipo nasanya na tarirengeyo na gutwarganira roboti ase ekenyoro kiainani kebotoka imeye ward ya Bogusero imeye bunge ya Kitutu Chache South omongina Jane Kemunto mbirara soko ya kwe nyumba yaye goikakoera amatuka make aetire baganda mugondo eke mambi 12 uchuho ta sadisa ko mugondo no gokombe nganyore nyumba ekoi ngataka gukura abamate bagacha bakachugutoria nyumba ekanga kulima nyumba ikayeka no kende ngatigaleti manya gukura ngamenya ko gotene chinguru kumenya to konye nyumba ye lakini to gotema konye limi to kumenya na macho to nyelimi ntwanya konye konya lakini kona igwete nyumba akagukura ngachigosoka nganyone nyumba yaye ko to gochikuminyoka to gochigotema konya ntwanya mache ngagasomba kuri mwana mutunge mugima tanyara umwana we yagite kae konye nyumba na bebwatire kaja gusaba mache kaja kunisialera kanga kuigwa omongina Jane oyuore omuboraka nigagwetera chingaki chinkong mono asokurwanirira efamilia ya abana batano asoko banyorere ndagera asinonya na boyo mobo abwate oborema bono mbwato bakongo bakino kende timbwate no borangeti into byaringe nyumba byansi bikaera wono kurubune nyumba yawe na yayete nabona arigirete nganyara aste yako genda maine nande no yominto nkamuira mwana no muamate nigo abetega kurara isiko amatukabere atali na bokonyi kurinde akanyoro musamario muya oyu moirete boye na komo oboraro sitiria ongayo na ro ngirete kurwa karara ga matukabere agachakanyo na ro kwambegero gukima na ro kwongesa buni abana bandi bitabikai umwana no yonde gari marite igomba to bakangu baki amate amono musamario inere boigo oro muboraka nigo baboririo bokonyi bwa bene guchia somo samaria gose bali babwato moyo muya bwo gokonya banyara gwesokia na kubwaterana ne serikali iri gokonye nka yo mugakanya gusira John Ouru oyiba no tigeto mongino Jane kagendererete gwetero bokongu asobogimobo wono twale gusaba sa abana inji akikemoranje mokonyo mongino oyo tabwati asakuru na asaguche ngoza bagakia bese ni bana baminto bonse bankonya timbwati ntirende yonsi ndanyale gwekei gose ndanyale gwekonya kende nkeyo na kende none sese yana yaringe gaya yito goikamono nigo mongina Jane atigarete aseroro chinga kiatabwati kende akoye amate yaye anene mono aborokiwa bale chisukuru ono mongino yobaira muna na tasa ya ninte twamanyirira matuka mange no mongino chandegete uko menyerete konda nona abana bae matuka ngene nona abana mbali ko wende skulu singi kali ko naro twese cyuwa kanye school kaera ndrusti kende nyumba no kende yons ebintu byose no bya yetego pamune kuwete abyang kere dalire koga abengu misete abankwanyara no mwana getabu ekamago chere skulu ayo amale 7 ayo amale 6 ayo amale 2 baki abana bane batandegete none yangamba bwati bagugere skulu yagera tote ngatiga tunyore busaba bukonyi kurwa saba ishimiwa twa begete segasi abangira buna abayiga less fortunate kerente kuno yapene barenge bwanca bacamu bato bakonyo mongino oyo abana bae bagende skulu bia na agachirwa nyoro bomenyo kyagera bona akuna burangaranga na mamire muna bwakongire kuripoti liga taseni Kandizi TV kurwa se kenyoro kiainani kegotoke ward ya Bogusero ebunge ya Kitutu Chache South yegotoka imeye kaunti ya Kisii iliyetalia Nedipon asanya